Bore da, croeso cynnes i chi i roedfa bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae Gwydion yn arwen ni yn yr roedfa bore yma. Nes i cyhoeddi wrthos diwetha bod Gwydion yn arwen ni heno a bore yma, ond ni dim ond hanner yn gywir, neu hanner yn anghywir falle, ddech chi'n hoffi meddwl. Ond Gwydion sy'n arwen ni bore yma, a ni'n dymuno bendith Duw arno fe ac arno ni wrth ni addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. Cwyddiadau'r wythnos fel arfer cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn, neu ar-lein am 7:45. Nos Iau cyfleu drafod emyn gyda Wyn ar Zoom a clybiau'r plant dydd Gwener. Mae yna daith i'r menywod di Sadwn i Garfaddon, ac yna blaen rybydd eto. Cofiwch ar ail o Fawrth, dan y teimlo fel sysbel i fynd hynny, ond fi siŵr byddai gyda ni yn mwy sydyn i ni disgwyl. Ar ail o Fawrth, ni'n mynd i gael cwrdd aelodau fan hyn am 3:00 y prynhawn, ac yna cawl i ddilyn. Ac yna bydd yna oedfa gwrddewyd o'n y canlynol ar y 3 o Fawrth bore di Sul, felly cyfle falle'n barod i ystyried pwy allan ni wahodd i ddod i'r oedfa gwyl-ddewin ar y 3 o Fawrth, ac i weddio dros y bobl yna yn barod. Y cyfle ola i roi ar gyfer Castell y Mis, oedd e'n hyfryd cael Tyrse gyda ni wrthos diwetha, United Beach Missions, yn sôn am y gwaith ac yn annog ni i weddio ac i gefnogi. Felly cofiwch am waith United Beach Missions ar ôl i fi Sion ar orffen, ond mae cyfle i roi tan ddiwedd y mis. Prynhawn yma, mae Meirion yn pregethu yn Merthyr, yn yr oedfa Gymraeg, Merthyr, felly cofio am Meirion, ac yna, heno os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni yn yr oedfa fan hyn. Dyna'r coeddiadau, ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti am y fraint nawr sydd gyda ni. Fel hyn ar ddydd cynta'r wythnos, y ryddid sydd gyda ni, i ddod ac i daddoli di, i ddathlu bod na fedd gwag, bod Crist wedi concro marwolaeth, wedi concro yr un drwg, wedi concro pechod, ac i fod yn awr yn eistedd ar dy fehelaw di. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod felly yn llawn gobeith, yn llawn ffydd. Ni'n gallu dod yn wir, yn llawn llawenydd, bod gyda ni waredwr sydd wedi cyflawni bob un o'i addewidion drosto ni, ac fydd yn cyflawni pob un o'i addewidion drosto ni, tan bod ni'n cyrraedd yn efoedd. Ac Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ni'n cael heddi rhagflas o'r hyn wyt ti wedi paratoi ar ein cyfer ni. Arglwydd, ni'n gweddio bydden ni'n gwneud y mwyaf o'r diwrnod heddi, y mwyaf o'r cyfle yma nawr i daddoli di, i ddod ger dy fron di, i fwynhau cymdeithas yn gilydd, ac wneud y mwyaf o'n cymdeithas ni gyda'n gilydd. Ac Arglwydd, bod ni'n ymwybodol, nid yn unig bod ni wedi bod yn yr adeilad hwn, yn yr oedfa, ond bod ni wedi bod ym mhresenoldeb y Duw byw. Arglwydd, maddau ni bod bai yn derbyn di. Derbyn ni yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist, a gwna trwy'r Ysbryd Glân yn fwy na'r hyn ni'n dychmygu allai ti wneud, neu'n deisyfu, na byddai'r cyfan, yr gogoniant y fab, yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch, Rodri. Wel, ni'n mynd i ganu y gan gyntaf, 13 yn Grym Mawl 1, a mae'n sôn fan hyn fel yr hydd a fref am ddyfroedd. Fi'n credu fi sy'n canu hwn am dipyn bach, ond ni ddim yn cweit yn deall pwy yw bref a beth yw bref. Bref yw dia, carw. Hydd, sori. Ond ni yn gwybod hynna, actually.
Hydd yw carw, a bref yw brefi. Hynny yw, mae e'n awchu, mae e'n desbryd am ddŵr. A fel mae carw yn brefi, fi eisiau diod, felly mae fy enau di. Fel ai fi eisiau profi Crist. Fi eisiau bod yn agosach. As ych chi'n dyheu hynny, wel canwch gofyn, please, gad fi brofi hynny heddi. Os chi ddim yn sychedig, gweddiwch y byddwch chi'n dod yn sychedig. Ac y byddwch chi yn dod i weld y mwynhad sydd yn yfed y dyfroedd yma. Fel yr hydd a fref am ddyfroedd, felly mae fy enau di yn dyheu am fod yn agos mwyn profi dy gwmni di. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chyda thi, rwy finnau'n siŵr mai ty di yw serch fy nghalon, ac o ddew a ddolaf di. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd. ac o ddew a olaf di. Gadewch i ni weddio. O ddew, ni'n gweddio i ti greu y syched yna, yno ni amdana ti, dyro ni weld o'r newydd, maint dy gariad di, ato ni y bore yma, y byddwn ni'n rhyfeddu ac y byddwn ni'n awchu yn fwy ac yn fwy am dy brofi di. Trwy garha wrtho ni ysgweli di fod yn dda a derbyn ein mawl i ti yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n mynd i godi i ganu eto ar yr un thema. Os oes syched arna fi,
Wel, ble ni'n mynd? Wel, mentra at o ef, at Iesu Grist. Ni chei orffwys, heb ei ras, mentra at o fe. Rhywun yma heddi, a dyna'r gair sydd angen i chi glywed. Fi ddim yn credu. Ond chi'n gwybod mae yna wacter. Wel, mentrwch arno ef. Cristnogion, os wyf wan, mae Iesu'n dweud, mentra at o ef. Neb ond ef fydd i mi'n erth, mentra at o ef. Ac yn y blaen mae'n sôn am y rhai sydd yn ofnus. Mae Crist yn dweud mentra at o ef. Nawr ni godi i ganu gyda'n gilydd. Diolch am hynny, dy fe. Ni'n mynd i ddarllen y bore yma o Salm 77. Salm 77. A fe welwch chi, mae'n dweud ar y top i'r cyfarwyddwr ar Jeduthym. Fe oedd y boi oedd yn cyfansoddi, ond Salm Asaf. Asaf oedd un o'r cantorion, un o'r 3 cantorion
oedd gyda Dafydd a Asaf sydd wedi ysgrifennu y salm. Ni ddim yn siŵr beth oedd y sefyllfa. Ni'n yn siŵr oedd hwn yn rhywbeth, oedd hwn yn broblem, mae mewn amser anodd fan hyn, oedd hwn yn issue ac yn broblem yn argyfwng i Asaf yn bersonol, neu oedd e'n siarad ar ran y genedl. Ni ddim yn siŵr. A mewn ffordd, diolch bod ni ddim yn gwybod, achos felly llwn ni uniaethu gyda'r salm. Yng nghanol y salm, mae yna y gair yma, fyddwch chi'n gweld, sela, ar ochr yr adnodau. A mae chydig o ymwysedd, ond y rhan fwyaf yn cytuno, sela yw just stopiwch am enid, stopiwch am funud. Ac ystyried. A mi fyddai yn stopio ac yn ystyried mewn i fuddod i'r sela yna. Mae gadwch ni ddarllen gair Duw gyda'n gilydd. Dyma ni Asaf, salm Asaf. Gwaeddais yn uchel ar Dduw, yn uchel ar Dduw, a chlywodd fi. Yn nydd fy nghyfyngder ceisiais yr arglwydd, ac yn y nos estyn fy nwylo yn ddiflino. Nid oedd cysuro ar fy enaid. Pan feddyliaf am Dduw, yr wyf yn cwyno. Pan fy fyriaf, fe balla fy ysbryd. Cedwaist fy llygaid rhag cae. Fe'm syfyrdanwyd, ac ni allaf siarad. A fy nôl i'r dyddiau cynt a chofio neu canu am y blynyddoedd a fi, meddyliaf yno fy hun yn y nos, myfyriaf am holi fy hun, a wrthyd yr arglwydd am byth, a pheidio a gwneud ffafr mwyach, a ei ffyddlondeb wedi darfod yn llwyr, a'i addewid wedi ei atal am genedlaethau, a yw Duw wedi anghofio trigarhau, a yw ei lyd wedi cloi ei dosturi. Yna dywedais, hyn yw fy ngofid, a yw ddeheulawr goruchaf wedi pallu. Galwaf i gof, weithredoedd yr arglwydd, a chofio am dy rhyfeddodau gynt. Meddyliaf am dy holl waith, a myfyriaf am dy weithredoedd. O Dduw, sanctaidd yw dy ffordd. Pa Dduw sydd fawr fel ein Duw ni. Ti yw'r Duw sy'n gwneud pethau rhyfeddol. Dangosais dy rym ymhlith y boblaidd. Ath fraich gwaredaist dy bobl, ddisgynyddion Jacob a Joseph. Gwelodd y dyfroedd di, o Dduw. Gwelodd y dyfroedd di ac arswydo. Yn wir yr oedd y dyfnder yn crynu. Tywalltodd y cymylau ddŵr ac yr oedd y ffurfafen yn taranu. Fflachiodd dy seithau ar bob llaw. Yr oedd sŵn dy darannau yn y corwynt. Goleodd dy fellt y byd, ysgwydodd y ddeiar a chrynu. Aeth dy ffordd drwy'r môr, ath lwybr drwy'r dyfroedd nerthol, ond ni welwyd ôl dy gamau. Arweiniaist dy bobl fel praidd, trwy law Moses ac Aaron. Wel, diolch i Dduw am ei air. A byddwn ni'n edrych ar y salm yna nes ymlaen gyda'n gilydd. Nawr, ni'n mynd i gael stori'r
plant. Mae Bedwyr yn mynd i ddod ymlaen i roi stori i chi. Iawn, dewch o lawr i'r blaen os ydych chi'n blentyn. Sori, Paul. Sori, oedolion. Sgidiau neis yna. Newydd? Reit. Fi eisiau chi meddwl am person. Unrhyw person chi'n gallu meddwl am. Meddyliwch am person. A os ydych chi'n cwrdd â rhywun newydd, a chi eisiau disgrifio y person yna i'r person newydd, be byddwch chi'n dweud? Sut byddwch chi'n disgrifio'r person yna? Pa fath o bethau byddwch chi'n sôn amdano nhw falle? Byddwch chi falle'n sôn am lliw gwallt y person yma? So mae eich ffrind newydd yn gwybod, mae'n edrych efo gwallt brown neu rhywbeth. Beth arall byddwch chi'n disgrifio am person? Gwisgo sbectol neu ddim. Falle byddwch chi'n dweud bod nhw'n dal neu'n fyr. Beth arall byddwch chi'n disgrifio amdano nhw? Pethau maen nhw'n hoffi wneud, mae hwnna'n syniad da. Bachgen neu merch. Mae hwnna'n un pwysig. Byddwch chi'n dweud beth yw enw'r person yma hefyd. Mae yna lot o bethau ni'n gallu disgrifio am pobl yn does. A fel arfer, os ni'n disgrifio pobl, ni eisiau defnyddio sut maen nhw'n edrych. Ond mae yna un problem gyda ni. Sut ydyn ni'n disgrifio Duw? Os ni ddim yn gwybod beth mae Duw yn edrych fel, sut ydyn ni'n gallu disgrifio Duw? Fe eisiau chi'n meddwl, pa fath o geiriau byddwch chi'n defnyddio i disgrifio Duw, falle? Be? Caredig. Ti wedi bod yn gwrando ar canu jyst yn canu, dwyt? Duw, beth oedd cyn caredig? Duw, cryf caredig yw. So mae'n gryf, da iawn ti. Mae'n garedig, gwych. Be? Ffyddlon. Ydy, mae'n Duw ffyddlon hefyd. Ti'n dweud yr atebion cywir i gyd fan hyn, ia? Da iawn ti. Mae'n Duw cryf, mae'n Duw caredig, mae'n Duw ffyddlon. Beth arall? Beth yw weithiau chi'n dychmygu ar ben? Mae'n frenin. Fe yw'r brenin. Fe sy'n rheoli pob dim. Hyd yn oed y pethau drwg, mae in control a fe sy'n gallu rheoli rheina i gyd. Iawn? Ni'n gallu disgrifio Duw, ni ddim yn gwybod beth mae'n edrych fel, ni'n gallu disgrifio fe mewn unrhyw ffordd, jyst yn sôn am ei gymeriadau. Ni jyst ni'n meddwl am cwpl o geiriau fyna. Cariad, mae'n Duw llawn cariad, mae'n Duw ffyddlon, caredig, mae'n Duw sy'n rheoli, a gallwn ni fynd mlaen a mlaen a mlaen efo lot o geiriau arall. Yn gallwn ni. Fi siŵr byddwn ni'n gallu. Iawn? Ond dyna'r pedwar fi eisiau ni gofio heddiw. Mae'n Duw sy'n ein caru ni. Mae'n llawn cariad. Mae'n Duw ffyddlon. Be mae ffyddlon yn golygu? Pwy sy'n gwybod? Beth yw ffyddlon? Mae ffyddlon yn golygu bydd e byth yn troi cefn arno ni, mae e wastad yn mynd i aros gyda ni, bob tro. Mae'n Duw ffyddlon, mae'n Duw caredig, fel ni wedi gweld yn barod. Mae e wedi gwneud cymaint i ni, a mae'n Duw sy'n rheoli. Fe sy'n in control, fe sy'n rheoli pob dim. Nawr, fi'n meddwl, newn ni trial canu can, a chi'n gwybod y can, a mae oedolion ni gyd yn gwybod y can hefyd. Mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, da iawn ti. Mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol. Does dim y tu hwnt iddo fe. Does dim byd mae ei methu wneud. Does dim y tu hwnt iddo fe. Fe wnaeth y mynyddoedd a chreuodd y moroedd a gosododd y sêr yn ei lle. Iawn, chi'n gwybod y can yma? Fi'n meddwl bod chi, a fi'n meddwl bod pawb arall yn. Iawn, so chi'n mynd i helpu fi ganu, achos fi ddim yn canu ben fy hun. Iawn, mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. Mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe.
Be wnaeth y mynyddoedd a chreuodd y moroedd, gosododd y sir yn ei lle. Mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. Da iawn chi. Reit, ewch chi eistedd lawr a cofiwch y geiriau yna. Gret, diolch yn fawr. Wel, ni'n mynd i ganu eto efo'n gilydd y rhif 10 yn yr atodiad. Emyn, ysgrifennwyd gan Noel. Diolch am dy addewidion. Addewidion sydd mor fawr, addewidion mawr a gwerthfawr. Rho eu cymorth i ni nawr. Gwna chwyn filwyr ar y blaen ar faes y gad ac yn yr trydydd bennill. Ofnau lawer sy'n ein llethu, methu yn lan a gweld yn glir. Deiwch eto a ddiwydion, y mae ffydd yn colli tir. I'r dyfodol, gwna chwyn llygaid ar ein taith. Y bydde'r addewidion yma yn rhoi nerth yn gymorth i ni, yn lyged i ni ar ein taith. Fe godwn ni i ganu. Sawl un ohonon ni ddoi, fraint o fynd i'r gynhadledd yma wedi threfnu efo'r mudiad y Fengylaeth Cymru ar gyfer gwaith eglwysi. A un o'r breintiau mynd i rhywbeth fel yna yw, oedd yna rhyw 100 o bobl yna. A mae'n atgoffa chi, ni ddim ar pen ein hunain. Wythnos diwetha, o'n i mewn oedfa sefydlu yn Clydach, Dylan Brady o Gybalfa, Manuel Gybalfa, yn dechrau fyna. Gan ni'n edrych o gwmpas, a rhywun draw fyna o Lanelli, oedd rhywun fyna o Abertawe, o Gaerdydd, o Aberystwyth. A chi'n bod oedd e'n hyfryd, jyst edrych o gwmpas a sylweddoli, ni'n frodyr ac yn chwiorydd. A mae yna achosion eraill ar hyd a lled Cymru ac ar hyd a lled y byd, a maen nhw bore yma efo'r un deheuadau â ni,
yr un syched â ni. Os gewch chi gyfle i fod yng nghlith Cristnogion o eglwysi eraill, manteisioch ar y cyfle. Mae'n fraint. Gadewch ni weddio. Diolch i ti o Dduw am gyfle bore yma nawr i ganu, ac wrth ganu dyfoli di, a diolch i ti am dy gariad, am dy ras, am dy ffyddlondeb. Diolch bod ni wedi cael ein atgoffa dy fod ti yn Dduw mor fawr, mor gryf ac mor nerthol. Does dim y tu hwnt i ti, ac yn ni'n diolch i ti am hyn. I ni diolch Arglwydd dy fod ti yn barod i lenwi y syched sydd arno ni. Dy fod ti yn fwy parod i roi nag i ni i ofyn. Ac felly ni'n gofyn nawr o Dduw, plis, llanwa ni a presenoldeb dy ysbryd, llanwa ni a yr Arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweddio bydd ef bore yma yn cael y lle mae e'n ei deilyngu, a bydd e'n llenwi y lle yma. Y byddwn ni o Arglwydd yn cael cipolwg o'i ogoniant e. Bydde cipolwg yn llenwi'r lle yma, Arglwydd. Dyro ni cipolwg newydd mwy o'r Arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweddio, Arglwydd, os yna rai yma bore yma, ddim wedi dod i'w adnabod e, ddim wedi profi y llawenydd o ddod ato fe. Ni'n gweddio o Dduw bydde di yn achub bore yma. Ni'n gweddio bydde di yn galw ac y bydde di yn cyfiawnhau, y bydde di yn sancteiddio. Ni o Arglwydd yn gweddio bydde di wneud hyn fel bydd Crist yn cael y clod i gyd. Ni'n diolch hefyd, Arglwydd, am dy addewidion. A ni'n diolch, Arglwydd, bod ni ar y degau yn ofni, bod ni ar y degau yn crynu, bod ni ar y degau ddim yn deall. Diolch am dy addewidion. A ni'n gweddio, Arglwydd, hyd yn oed y bore yma nawr, bydde di'n gweinidogeithi i rai ohono ni yn arbennig sydd yn mynd trwy gyfnodau anodd, byddwn ni yn profi dy nerth di, dy gwmni di, a dy gysur di, os gweli di fod yn dda. I ni diolch, Arglwydd, bod ni yn deulu yma yn yr eglwys, bod ni'n frodyr a chwiorydd i'n gilydd. Diolch bod ni'n rhan o deulu mawr, rhyfeddol. Diolch, Arglwydd, am gwrdd a Christnogion eraill, ac ni'n meddwl am yr holl amrywiol eglwysi sydd, lle mae dy air di'n cael ei bregethu'n ffyddlon. Ni'n dymuno y bydd na fendith yna heddiw. Ni'n meddwl am Emmanuel, ni'n bod yn gweddio amdani nhw wythnos diwetha, ni'n gweddio amdani nhw yn awr, yn gweddio bydd ydy'n ei bendithio nhw, ni'n cyflwyno'r eglwys yn yr Heath ac yn Highfields, ni'n meddwl am y bridge, ni'n meddwl am yr eglwys newydd yma'n Penarth, ni'n meddwl am yr eglwys Seinieg, ni'n meddwl o Arglwydd am yr holl eglwysi sydd yn agos ein calonau ni ar hyd a lled Cymru. O, Arglwydd, ni'n dymuno clywed am lwyddiant, ni'n dymuno gweld ni fel dy bobl yn cael ein bywhau a clywed am llawer yn dod i gredu o'r newydd. Ni'n meddwl am y mini gwersyll bydd yn dod yn fuan, ni'n gweddio bydd dy fendith di ar y gwersyll yna, ac byddwn ni'n clywed am Gristnogion ifanc yn cael eu cadarnhau ac bobl ifanc yn dod i gredu. Ni yn cyflwyno nid yn unig Cymru, ond ni'n cyflwyno'n byd i dy ofal di. Ni'n ymwybodol fod na mannau'n yn byd ni o Arglwydd yn mynd trwy stormydd ar hyn o bryd. A falle dy blant di ddim yn deall pam bod hyn yn digwydd. Ni'n gweddio, Dduw, bydde di'n agos atyn nhw ac yn rhoi dy gysur y bydden nhw yn gafel ar dy addewidion di y diwrnod yma. Ni'n gweddio nawr ar y tu fod gyda ni diwalla yn hanhengion ni yma yn adeilad yma. Ni'n gwybod, Arglwydd, mae'n amrywiaeth o anghenion. Ni'n diolch o Dduw am ein gilydd. Bob un sydd yma bore yma nawr, ni'n diolch am ein gilydd. Yn gweddio ar ei ti siarad â ni. A rai sydd yn gwylio ar yr oedfa yma, ni'n dymuno, Arglwydd, y bydden nhw hefyd yn profi bendith. Clyw ein gweddi ni o Arglwydd. Derbyn ein diolch, derbyn ein mawl. A ni'n gofyn o Dduw, plis trigarha wrtho ni. A bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ac goniant Iesu Grist. Amen.
Wel, fe ganwn ni eto fy gilydd yn mynd 279 o llyfr y mynau. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd ynddynt sydd, digon beth yn harwain i dragwyddol y ddydd. Fe godwn ni i ganu fy gilydd. Wel, ni am droi i'r salm ddarllenon ni, salm 77. A ni'n mynd i edrych ar y benod ar ei hyd. Os oes gyda chi Feible, mi fydd yn help i chi gael y Beibl ar agor, neu eich ffôn arno, a gallu dilyn. Achos byddwn ni'n edrych yn fras iawn, ond byddwn ni'n edrych ar y benod ar ei hyd. Faint o'n chi fan hyn sy'n hoffi mynd ar beics? Fi'n gwybod bod lot o blant yn hoffi mynd ar feic, a fi'n gwybod bod ambell un yn hoffi mynd ar road bike, beic ar y ffordd, ond fi ddim yn sôn am road bike nawr. Fi eisiau chi ddechmygu, meddyliwch am hwn nawr blant, chi ar bryn uchel, a mae yna llwybr beic yn mynd lawr, ond mae'n droellog, a mae yna gerrig, a mae un darn lle mae yna jump bach, a wedyn mae'n dod at afon, a mae yna ddarn o bren yn croesi'r afon a chi'n gorfod mynd dros yr afon. A ni gyd fyna ar top y bryn ar ein beics. A mi, come on. Mae hwn yn mynd i fod yn hwyl, falle. Mae eitha, chi'n bach yn nerfus. A fi siŵr byddwn ni'n dweud, reit, go on, Caerdydd. Caerdydd, fi'n mynd gyda Caerdydd gynta. A ni'n byddwn na ryw elfen o ofn, a dyn bydde rhywun yn digon dewr, fi'n mynd, go on. A byddech chi'n edrych ar y person yn mynd, a mae'n mynd ac a mae'n llwyddo. A chi'n gweud, da iawn. A wedyn, ar ôl iddo fe fynd, neu ar ôl iddi hi fynd, chi'n teimlo, reit, fi'n barod i fynd nawr. A falle byddech chi'n gofyn iddo fe, siwr oedd y jump yna? A falle bydde fe yn dweud wrthoch chi, watcha, mae yna garreg fyna. Os ni wedi osgoi carreg, bydd yn iawn. Mae'r ffaith bod rhywun wedi mynd o'ch blaen chi a wedi profi rhywbeth cyn chi, mae'n gysur. A dyna beth sydd gyda ni yn y salm. Mae Asaf, y cantor yma, mae wedi profi rhywbeth anodd. A mae'r ffaith bod wedi profi profiad anodd, beth bynnag oedd hwnna, mae'n helpu ni. Falle bod rhai o'n chi bore yma a chi'n mynd trwy gyfnod anodd.
chi ddim ar y pen eich hun, a Duw gyda ni, ond mae yna eraill wedi profi pethau anodd o'ch blaen chi. A dyma un enghraifft o rywun sydd wedi mynd trwy brofiad anodd a'n ngweddi i yw bydd y salm yma yn gymorth i chi. Wybod mae'r person yma wedi mynd trwy amser anodd hefyd. A falle bod chi, gwyn eich byd chi, os chi ddim yn mynd trwy gyfnod anodd ar hyn o bryd, pan fyddwch chi'n gwynebu cyfnod anodd, byddwch chi'n mynd nôl i'r salm yma ac yn cael cysur ac yn cael nerth. Mae gen i 2 bwynt. Dyn nhw ddim yn wreiddiol iawn, y pwyntiau. Pwynt cyntaf yw cwestiynau. A'r ail bwynt yw atebion. Cwestiynau ac atebion. Gyntaf, y cwestiynau. O'n i'n ystyried roi y term, chi'n cofio'r ffilm yna, Titanic, Iwan Griffith, Cymro Cymraeg o Gaerdydd, a beth oedd e'n gweiddi? Chi'n cofio beth oedd e'n dweud? Dyfell leins anferth i ddysgu. Is there anybody there? A mewn ffordd, mae'r cwestiynau yma yn gofyn y cwestiwn yma. Oes rhywun yna? Is there anybody there? Cwestiwn i chi. Ydych chi'n credu bod yna Dduw? Byddai'r rhan fwyaf yma bore yma yn dweud, ydw, fi yn credu bod yna Dduw. A fi'n credu bod y Duw yma wedi creu y byd, fi'n credu bod y Duw yma'n cynnal y byd, bod yn y nef ar hyn o bryd ac yn rheoli. A yn ryfeddol, fi'n credu hyn, bod ni'n gallu gweddio ar y Duw yma, a mae e'n gwrando, mae e'n clywed, a mae e'n gwrando ar ein gweddi ni. A mae Asaf yn credu hynny. Mae Asaf yn gwybod bod Duw yn gwrando ar ei weddi fe. Os ydych chi'n edrych yn yr adnod gyntaf, mae e'n dweud hynny. Fi'n gwybod bod Duw yn gwrando. Gwaeddais yn uchel ar Dduw, yn uchel a chlywodd fi. A wedyn chi'n gofyn y cwestiwn, fi'n credu hynny. Ond pam nad yw Duw felly yn ateb y gweddi? Fi ddim yn deall. Fi'n gweiddi. Hynny yw, nid ar gyfwng bach yw hwn. Fi'n gweiddi, fi mewn poen, fi mewn ar gyfwng, a fi'n galw allan. O does dim byd yn digwydd. Ble ma Duw? Oes yna Dduw? Ydych chi wedi profi hynny? Y cwestiwn yna, fi yn credu, gwaeddais yn uchel ar Dduw a chlywodd fi. Mae Asaf yn credu hynny. Ond ble ma Duw? Dwchwch ar yr ail adnod. Yn nydd fy nghyfyngder, ceisiais yr arglwydd. Mae'n gweddio yn ystod y dydd. Ac yn y nos, estyn fy nwylo, mae ei ddwylo fel lan, estyn fy nwylo yn ddiflino, nid oedd cysur i'm henaid. Ble ma Duw? Pam nad yw Duw yn ateb fy ngweddi? Fi ddim yn deall. Doedd Asaf fan hyn ddim yn profi cysur, doedd e ddim yn profi tangnefedd na tawelwch. Mae fel tase'r nefoedd yn dawel. A chi yn cael yr argraff
bod Asaf, bod fan hyn rhyw elfen o styfnigrwydd ynddo fe. Mae'r sefyllfa yn bydus beth bynnag yw'r sefyllfa, ond mae'n ddifrifol. A gan nad yw'r sefyllfa yn newid, wel, fydd felly ddim yn mynd i dderbyn cysur. Chi'n teimlo bod yna rhyw styfnigrwydd fan hyn? Mae'n stampo i drad. Yn yr cyfieithiad Saesneg, yn yr ESV, dyma be mae'n dweud, my soul refuses to be comforted. Llwch chi roi cysur i fi ddim eisiau fe os nag yw'r pethau newid. Ac yn wir, mae Asaf yn mynd yn mhellach. Mae Asaf yn un, mae'n grac. A mae'n cwyno ar Dduw. Edrychwch ar y drydydd adnod gyda fi. Drydydd adnod. Pan feddyliaf am Dduw, rwyf yn cwyno. Pan fyfyriaf, fe balla fy ysbryd. Cedwais fy llygaid rhag cae. Duw, ti'n cadw llyged fi ar agor fi methu cysgu. Cedwais fy llygaid rhag cae. Fe'm syfyr danwyd, ac ni allaf siarad. Drian a fe. Chi'n teimlo, Asaf, drian a fe. Mae hwn yn rhywbeth serious. Mae hwn yn rhywbeth difrifol. Mae hwn yn rhywbeth anodd. I'r graddau, dyw Asaf ddim yn gwybod beth i ddweud. Hynny, mae feddwl e'n mynd a'r holl cwestiynau yma nes bod e'n methu cysgu. Mae Asaf drian bach. Chi'n teimlo drosto fe. Mae e mewn pwll o anobaith. Dyw e ddim yn deall. Dyw e ddim yn deall pam nad yw Duw yn symud yn y sefyllfa. Mae feddwl e yn llawn amheuon, mae e wedi blino, mae e yn ansicr o bethau oedd e'n sicr o'r blaen. Mae'n ansicr o bethau oedd e'n credu. Mae fel tasa Duw yn dawel. Duw ddim yn ymateb i weddiau fe. Chi'n cael yr argraff bod Asaf yn un yn teimlo bod Duw wedi ei adael e. Mae Asaf yn teimlo bod Duw yn ei erbyn ac yn ei wrthod e. Chi'n teimlo dros Asaf yn un, gobeithio bo chi. Y drian a fe. Be fyddech chi'n dweud i Asaf? Be fyddech chi'n dweud i berson fan hyn sydd yn mynd trwy gyfnod fel hyn? Byddech chi'n anwybyddu'r peth? Mae'r person wedi lethu ag anobaith, mae'r person wedi blino, mae'r person ddim yn deall pam bod Duw yn caniatáu hyn, a fel tasa fe ddim yn ateb o gwbl. Bydd ydi'n iawn. Jyst cadw'n brysur. Neu byddech chi jyst yn dweud yn byd. Neu byddech chi jyst yn chwerthin. A fel tasa y peth ddim yn bodoli. Gobeithio bydde neb yn ohono ni'n ymateb fel yna. Mae'n bwysig dweud yn y sefyllfa yma. Mae Asaf, lle chi ddweud, mewn cyflwr o iselder ryfeddol. A mae'n bwysig dweud fan hyn, ar y degau, mae sefyllfaoedd yn codi, a maen nhw'n gymleth. Ni ddim yn gwybod beth oedd sefyllfa Asaf. Maen nhw'n sefyllfaoedd yn aml iawn bler. Chi methu roi, reit, dyma'r sefyllfa, a ni chi roi mewn rhyw bocs. Mae'n gymleth. Mae mwy nag un peth yn dod mewn i'r sefyllfa. Ac ar y degau,
be sydd angen dweud yw, mae angen cymorth arbenigol ar berson. A diolch byth, dyddiau yma, mae yna gymorth arbenigol i gael. A diolch byth, mae'n cymdeithas ni erbyn hyn yn gweld, mae hynny'n hollol naturiol. A mae hynny byth da. A does dim angen i neb teimlo rhyw gywilydd o gael cymorth arbenigol. A deg eraill, chi'n ymwybodol fod na frwydr ysbrydol yn rhan ohono fe. Mae yna anfodlonrwydd, mae yna iselder, mae yna ymheuon. Chi'n ymwybodol mae'n rhywbeth yn ymwneud â Duw hefyd fan hyn. Roedd Spurgeon, chi blant, pobl ifanc, falle bod chi heb glywed am Spurgeon, pregethwr arbennig blynyddoedd maith yn ôl, gafodd ei ddefnyddio yn anhygoel. Miloedd yn dod i gredu trwy ei bregethu fe. Mi oedd Spurgeon yn aml yn troi i'r salm yma. Oedd e'n aml yn cael cwestiynau yn ei ben, a ddim yn deall, yw Duw yna, yw Duw yn gwrando. Yn aml bydde fe'n troi i'r salm, oedd e'n gallu uniaethu gyda'r salm, ac mi oedd e'n cael cysur o'r salm. A chi'n gwybod, fi'n prowd bod y Beibl ddim yn cuddio pethau fel hyn. Mae'r Beibl yn real. Mae'r Beibl yn onest. Mae'r Beibl yn dangos, i ni fel credinwyr, i ni fel Cristnogion, yn gallu mynd trwy gyfnodau anodd. Ni'n gallu mynd trwy gyfnodau lle ni yn gofyn cwestiynau fel mae Asaf yn gofyn. A trwy'r blynyddoedd mae yna bobl wedi cael struggles fel hyn. Mae Asaf fan hyn, mae Dafydd brenin a ddefnyddio Duw mor ryfeddol yn cael problemau ac yn gorfod ymgodymu, ymrafael, ymladd gyda'r cwestiynau fel hyn. Spurgeon a sawl Cristion cadarn defnyddiol diwiol arall wedi gorfod ymgodymu gyda hyn. Dyw e ddim yn arwydd o Cristion Gwan, dim o gwbl. A be mae Asaf yn gwneud yng nghanol y storm yma? Wel, yn adnod 5 a 6, os ydych chi'n edrych, dyw'r adnodau ddim yn cyfleu yn glir beth oedd ei dimladau fe fan hyn. Ond be mae'n neud yw mae'n meddwl yn ôl am y dyddiau braf. Mae'n cofio nôl am y dyddiau lle oedd e'n mwynhau, pan oedd pethau yn iawn, pan oedd popeth oedd e'n gallu canu adeg hynny. A mae'n cofio nôl am y dyddiau hynny. A popeth yn iawn fel petai, yw gof ond mae hynny'n neud e'n wath. Mae hynny yn highlighto, os chi moi, mae'n cynyddu y tristwch mae'n ei brofi ar hyn o bryd. A mae hynny'n arwain Asaf i holi cwestiynau. Mae'n holi cwestiynau, mae'n holi nhw i'w hun. Mae'n yngan y cwestiynau difrifol yma, a ni'n cael rheina yn adnod 7 i 9. Edrychwch ar yr adnodau yma gyda fi. Adnod 7 i 9. Beth yw cwestiynau Asaf? Yw Duw mynd i wrthod fi am byth? Yw Duw wedi stopio gwneud ffafr a fi? Yw Duw nawr wedi stopio bod yn ffyddlon? Yw addewidion Duw wedi anwybyddu fi, wedi hepgor fi, wedi miso fi mas? Yw Duw wedi anghofio trigarhau? Yw y ffaith bod Duw mor grac ei lyd yn golygu nawr does dim tosturi? Does dim addeiant, does dim gobaith. Mae Asaf yn hyn yn gofyn y cwestiwn, yw Duw wedi stopio bod yn Dduw? Nawr, dyw Asaf ddim yn neud hyn yn ysgafn. Dyw e ddim yn flippant fan hyn yn gofyn, yn ddi-hyd yn gofyn y cwestiynau yma.
Drychwch yn adnod 6, mae e'n meddwl ac mae e'n myfyrio ac yna'n gofyn y cwestiynau penodol yma. Mae nhw'n gwestiynau real iddo fe. A mae'n meddwl yma, myfyrio ar hyn. A mae'n sylweddoli, mae yna gagendor, mae yna bellter rhwng be fi'n credu a be fi'n teimlo. Fi'n credu hyn, ond fi ddim yn teimlo. Fi ddim yn teimlo bod Duw yn agos. Fi ddim yn teimlo bod e'n trigyrhau. A chi yn gorfod edmygu gonestrwydd Asaf gyda fe ei hun, a'i onestrwydd ger bron Duw. Mae gofyn y cwestiynau yma mewn sefyllfaoedd fel hyn yn iawn. A mae'r cwestiwn i ni bore yma, ydych chi wedi profi hyn? Ydych chi wedi bod yn gweddio am rhywbeth a chi'n teimlo mae Duw yn dawel? Mae'n anwybyddu yng ngweddi i fi mewn sefyllfa dirdynol. Ond fi'n yn teimlo bod Duw yn ei dim. I'r graddau mae'n ysgwyd eich ffydd nes bod chi'n galw allan. Is there anybody there? Yw Duw yna? Fi ddim yn deall. Rhyfedd meddwl am Iesu Grist. Fy niw, paham ym gadewaist. Be mae Asaf yn gwneud? Wel, dyma hynny'n mynd â ni i'r ail bwynt, sef yr atebion. Drychwch yn adnod 11 a 12. Mae Asaf nawr yn galw i gof. Mae Asaf yn atgoffa ei hun o sut un yw Duw a be mae Duw wedi ei wneud yn y gorffennol. Mae'r cwestiynau mae e wedi ei holi yn arwain iddo fe ateb y cwestiynau ei hun. Ac yn yr un patrwm, adnod 11-12, mae e'n cofio, mae e'n meddwl, a mae e'n myfyrio, meditate. Mae e'n rhoi amser penodol i ystyried y cwestiynau mae e wedi gofyn. Mae'n gorfodi ei hun i feddwl. Fi ddim yn deall beth sy'n digwydd. Fi ddim yn teimlo bod Duw yn gwrando. Ond beth i fi yn gwybod? Be fi yn gwybod am Dduw? Pwy yw Duw? A be mae wedi gwneud? Yw Duw wedi gwrthod fi am byth? Yw Duw wedi anghofio trigarhau? Yw ffyddlondeb Duw wedi dod i ben? Na, dyw e ddim. Falle bod Asaf yn teimlo bod e yn bell a ddim yn trigarhau. Ond nid dyna'r gwir. Ni ddim i ddod i benderfyniad ar sail yr hyn i ni'n ei deimlo. Ni ddim i ddod i benderfyniad am bethau ar sail ein teimlad. Sut i fi'n teimlo heddiw? Mae'n teimladau ni'n gallu newid. Ni'n dod i benderfyniad ar sail gwirionedd, ar sail be sydd yn wir. Dychmygwch, eisiau chi fod gyda fi fan hyn nawr plant hefyd, dychmygwch bod ni'n cerdded ar draws bont. Bod un clogwyn fan hyn a mae clogwyn arall fan yna, a ni'n gorfod cerdded ar draws, ond mae yna dip, mae yna clogwyn anferth, mae yna bellter aruthrol rhwng y bont a'r gwaelod. Ond mae'r bont wedi cael ei adeiladu gyda peiriannydd gwych. Mae e'n solet. Ac ar bob ochr, mae gyda chi canllaw
handrail. Ac rhwng yr handrail a'r bont mae yna rhyw fath o ffens. Chi'n hollol saff. Sut fyddech chi yn cerdded ar draws y bont yna? Falle byddai rhai o'n chi sydd ddim yn hoffi uchder. Falle byddech chi ddim bach yn nyrfys a byddech chi eisiau just cyffwrdd ar yr handrail. Ond chi'n gwybod mae'r bont yna'n hollol ddiogel. A mae'n eitha cul. Dim ond lle i chi sydd yna. Byddai eraill yn teimlo'n hollol gyfforddus yn cerdded ar draws. Chos chi'n gwybod mae'r bont y ddiogel, mae yna ffens, mae yna ganllaw, a chi'n teimlo'n hollol ddiogel yn cerdded ar draws achos chi'n gwybod fod y bont yn saff. Beth os byddwn ni'n cerdded ar draws y bont yna yn y nos a mae'n dywyll? Fi'n credu fydden ni gyd wedyn dipyn bach yn fwy pwyllog. Falle bod chi ddim yn ofn uchder, ond gan bod ni'n dywyll, byddech chi'n camu yn ofalus a fyddwn ni'n gafel yn y canllaw. Byddwn ni'n gafel yn yr handrail. Achos fi methu gweld dim byd. Dyw y bont ddim wedi newid. Mae'r bont yr un mor gadarn yn y dydd ac yw yn y nos. Ond oherwydd bod ni mewn tywyllwch a methu gweld, ni'n bach yn ofnus, a mae rhaid gafel yn y canllaw. Sydd yn cerdded ar draws a chi'n gweld nhw tipyn bach yn ofnus, byddech chi'n dweud paid â bod yn wirion. Mae'r bont yn ddigon cryf, paid â bod yn stupid. Come on! Na, fydden ni'n ofalus. Bydden ni'n dweud cymryd amser, gafel yn dyn. Mae'r bont yn ddigon cryf, paid â poeni. Ti'n gwybod fod e'n ddigon cryf? Mae Asaf fan hyn yn atgoffa ei hun be sydd yn wir. Mae'n dywyll. Mae e mewn ofn. Ond mae Asaf yn atgoffa ei hun ac mae'n gafel yn dyn yn y canllaw ac mae'n pregethu i'w hun, mae'r bont yma'n iawn. Mae'r bont yma'n gryf. Na i ddim cwmpo achos mae'r bont yn iawn. Mae'n atgoffa ei hun o beth sydd yn wir. Beth sydd yn wir am Dduw a beth mae Duw wedi wneud ar hyd y blynyddoedd a beth mae Duw wedi datguddio ohono ei hun yn ei air. Mae'n meddwl nôl am holl weithredoedd Duw. A does dim prinder o weithredoedd i edrych yn ôl arnyn nhw. Mae'n gallu mynd yn ôl ac edrych ar y creu. Mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, mae'n gallu creu jyst wrth ddweud. Bydded goleuni. Mae'n gallu edrych yn ôl a gweld y mynedd Duw at bobl digon aniolchgar. Mae'n gallu gweld fel nath Duw drefnu bob peth, fel nath e ddewis Abraham a bendithio ei bobl. Mae'n gallu edrych yn ôl a gweld ac atgoffa ei hun. Mae Duw yn dda. Mae Duw yn ffyddlon. Mae Duw yn gryf. Mae Duw yn garedig. Mae Duw yn drigarog. Mae e'n rasol. Wrth edrych yn ôl, mae'n gweld ac yn cofio, mae eraill wedi mynd trwy pethau fel hyn. Ddim yn deall pam bod Duw yn caniatáu y sefyllfa yma i ddigwydd i fi. Doedd Abram ddim yn deall pam bod Duw ddim yn rhoi plentyn i Sara. Mae di dweud bydde fe'n roi, yn dweud dal heb roi. Mae fel teser nefoedd yn dawel. Yw Duw yn gwrando? Wel, Jacob ddim yn deall pam bod newyn wedi dod i'r wlad. Mae Joseph ddim yn deall pam bod wedi cael ei werthu. Ac yna, trwy ymateb yn dda, yn ddiwiol, mae'n cael ei fwrw i garchar. Nes i ymateb yn ddoeth. Nes i ddim cael yn hemtio gyda'r wraig. Ac eto fi'n mewn carchar. Be sy'n digwydd? Yw Duw yna? Mae Asaf yn gallu
Gafel yn ôl a gweld mae yna eraill wedi profi hyn, ond trwy'r cyfan o Duw yn ffyddlon, o Duw yn rheoli, o Duw yn dwyn ei fwriadau i ben. Mae Duw, a mae Asaf yn dweud fan hyn, mae Duw, mae'n sanctaidd. Mae e'n lan, mae e'n bir, ac mae ar y wahân. A Asaf mae'n dweud fan hyn, fi ddim yn deall Duw, ond mae dy feddyliad i'n uwch na'n feddwl i. Fi ddim yn deall. O fi'n gwybod bod gen ti dyfwriadau. Fi'n gwybod bod ti'n ffyddlon. Fi'n gwybod bod ti'n yngharu. Dro ar ôl tro, mae Asaf yn gallu gweld bod Duw yn dangos ei drigaredd, a'i ras, a'i ffyddlondeb, a'i gariad. Ac wrth atgoffa ei hun o fawredd Duw a gofal Duw, yn adnod 13, be mae Asaf yn dweud, pa Dduw sydd fawr fel ein Duw ni. Blant, pan ych chi yn ofnus, a fyddwch chi weithiau mynd yn ofnus, triwch gofio be chi wedi canu, canwch y gan, chi'n ofn, canwch, mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. Bydd yn gofalu ar eich ôl chi. Bobl hŷn, mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol. Does dim y tu hwnt iddo fe. Mae yn ffyddlon. Mae dosturiau yr un peth, a mae Duw wedi defnyddio ei allu a'i nerth, adnod 15, i wared, gwaredaist dy bobl. Dyma be mae Duw yn neud. Mae'n achub, mae'n garedig fel wedodd un o'r plant, a mae'n dod, mae'n deall yn sefyllfa. Ac mae Asaf yn cofio yn arbennig adnod 16 i 20. Mae'n cofio yn arbennig am waith rhyfeddol Duw, gallu a ffyddlondeb a chariad Duw yn achub ei bobl o yr Aifft. Nawr mae chydig o amwysedd yn yr adnodau yma, yr Aifft yn unig yn dod, Moses yn dod â nhw trwy'r môr coch. Oes na ryw gyfeirio am mynydd Sinai? Mae yna amwysedd. Ond mae llawer yn meddwl, mae'n cyfeirio yn benodol at yr achubiaeth trwy'r môr coch. Chi'n cofio'r hanes? Yr Israeliad wedi bod mewn caethglyd, wedi bod yn cael eu camdrin. A nawr mae trwy ras Duw, maen nhw'n dod o'r geithglyd. Maen nhw'n dianc trwy arweiniad Moses. Ond nawr mae'r gelyn, cryf, creulon, ni ddim eisiau nhw fynd. Maen nhw'n dod ar eu hôl nhw ac maen nhw am eu lladd nhw. A mae'r Israeliad yn dianc yn gynt. A maen nhw'n dod a mae'r môr nawr o'i blaen nhw. Gelyn, creulon tu nôl, môr o'i blaen. Duw, wyt ti yna? Be sy'n digwydd? Pam wyt ti wedi caniatáu hyn? A be mae Duw yn neud? Mae'n agor y môr. Mae'n agor ffordd diogel, ffordd sych, ffordd hyfryd i ryddid. Ac yn difetha y gelyn, y creulon, y cas. Mae'n sôn am y môr yn yr adnodau, yn arswydo, y môr yn arswydo o flaen Duw. Mor dywyll oedd y sefyllfa, mor anobeithiol, mae Duw yn trefnu. Trefnu ffordd o achub, ac yn yr ugeinfed adnod arweiniaist dy bobl, fel praidd trwy law Moses ac Aaron. Be mae Asaf wedi wneud? Mae wedi atgoffa ei hun o weithredoedd mawr Duw ar hyd y blynyddoedd. Mae'n atgoffa ei hun o allu Duw. Mae'n atgoffa ei hun o'i nerthau. A trwy ddarllen y gair, trwy atgoffa ei hun o'r hyn mae Duw wedi wneud, trwy nerth yr Ysbryd Glân, mae'n profi tangnefedd. Mae'n profi tawelwch. Mae Asaf erbyn adnod yma wedi derbyn cysur. Mae'n gallu ymdawelu
mae yn gallu cysgu. Dyw y sefyllfa ddim wedi newid. Mae'r sefyllfa yr un peth, ond nawr wedi atgoffa, wedi holi'r cwestiynau yma, wedi ateb y cwestiynau, mae'n gwybod bod Dyw yr un. Bob amser, a fod yn ei gariau, bod Dyw yn ffyddlon ac yn rheoli. Mae'n siŵr bore yma bod ambell un, sawl un, chi ddim yn deall. Chi ddim yn deall pam bod Dyw yn caniatáu hyn i fi. Neu falle bod chi ddim yn deall pam bod Dyw yn caniatáu yr amgylchiadau yma i ni, i fi. A falle bod chi yn llawn cwestiynau digon sylfaenol. Cwestiynau am Dduw. Yw e'n gwrando arno fi? Fi wedi gweddio? Yw Dyw wedi anghofio trigarhau? Yw Dyw wedi stopio bod yn ffyddlon? Gai annog chi. Ni methu ateb y broblem a dileu y broblem. Ond gai annog chi. Gyfeilwch yn dyn yn y canllaw. Gyfeilwch yn dyn yn ei addewidion gwerthfawr e. Atgoffwch eich hunan o be mae Dyw wedi wneud. Atgoffwch eich hunan o fawr weithredoedd yr arglwydd yn y creu, gydag Abram, gyda Jacob, gyda Moses, yn dod trwy'r môr coch, a hanes yr Israeliaid trwy'r Hen Testament. Ond yn benodol, cofiwch am fawr weithredoedd yr arglwydd yn achub ni trwy Iesu Grist. Cewch i'r groes, meddyliwch am Iesu Grist ei hun. Dyma un llawer mwy na Moses. Dyma achubiaeth llawer fwy na'r môr coch. Beth oedd yn sefyllfa ni? O ni fel yr Israeliaid yn gaeth, mewn ceithglyd, yn gaeth i bechod, yn gaeth i feistr creulon cas. Gai jyst nodi hynny. Mae'r diafol am eich difetha chi. Rwy'n sydd ddim yn Gristion bore yma. I chi dan awdurdod y diafol, a mae am eich difetha chi, a mae dod ar eich ôl chi. A gen i chi rhedeg i ffwrdd o'r diafol. Ond beth sydd o'n blanu? Mae yna fôr o'n blanu barn Dyw. Achos i ni bechaduriaid. Beth o'n i'n neud? Mae Dyw wedi agor y fôr coch. Mae Dyw wedi rhoi ei fab, yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi rhoi fe ar groes, a iddo fe ddioddef, fel fod ni yn cael achubiaeth, fel fod ni'n cael llwybr sych diogel i ryddid. Ac yn yr un weithred yna o achub ni, ar yr un pryd mae wedi difetha a lladd a difetha y diafol yn llwyr. Atgoffwch eich hun am y bugail da yma. Atgoffwch eich hun am ei gariad. Mae wedi caru chi i'r fath graddau. Mae wedi caru chi gymaint nes iddo fe ddod o hyfrydwch y nef i fod ar y ddeiar ac i ddioddef ac i fynd i'r groes yn gwybod beth oedd o'i flaen e. Pam? Achos oedd e'n eich caru chi. Gymaint yw ei gariad e. Ac yna mae e'n atgyfodi. Ac yna mae'n esgyn i'r nef. A be mae'n neud nawr? Mae'n gweddio amdano chi. Ni ddim gallu gweld na chlywed e, ond mae'n gweddio amdano chi. Meddyliwch amdano fe. Chi'n meddwl bod mynd i gadael chi nawr? Chi'n meddwl bod wedi anghofio amdano chi ar ôl talu y fath bris i'ch prynu chi? Dyma beth mae'r Beibl, dyma beth mae Dyw yn dweud wrthoch chi. Nid arbedodd Dyw ei fab ei hun mwyn eich prynu chi.
Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond fe'i draddododd I farwolaeth trosom ni oll. Felly, os rhoddodd Duw ei fab, sut y gall beidio rhoi pob peth I ni gydag ef? Bore yma falle bod chi ddim yn deall. Pam bod chi yn yr sefyllfa yma, pam bod hyn yn digwydd, pam bod y peth arall yn digwydd. Pam nad yw Duw yn ymyrryd, ni ddim yn gwybod. Ond fi'n gweddio y cewch chi fendith, y cewch chi gysur, y fe gewch chi dangnefedd wrth atgoffa eich hun o fawr weithredoedd Duw, a gweld o'r newydd gymaint mae'n eich caru chi. Ac felly gymaint mae'n mynd I edrych ar eich ôl chi, bod ni ddim yn deall y sefyllfa. Canwch i'ch hunan. Mae'n syml iawn yn dweud. Mae Duw ni mor fawr, mor gryf, ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. Mae yn rheoli, mae yn dy garu di, mae yn ymwybodol, a mae Crist ei hun yn teimlo gyda chi. Gydwch ni weddio. Diolch I ti o Dduw am yr achubiaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gweddio o Dduw, plis, y byddi di'n rhoi cysur nawr I unrhyw un sy'n mynd trwy gyfnod lle mae yna gwestiynau mawr, lle dyn nhw ddim yn deall, arglwydd, dyro dy gysur, atgoffa nhw o dy addewidion yng nghanol y tywyllwch. Cogoniant I dy enw ac bydd yr unigolion yna. Amen. Wel, fe godwn ni I ganu I orffen fo'n gilydd bedwaredd emyn yn yr atodiad. Bererin, llesg, llyddedig yng nghanol brwydrau sydd. Mae'r gelyn yn glwyfedig, roedd bron a chario'r dydd. Na lwfr haid dy galon, cei conquest yn y man. Mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eiriol yn gweddio ar dy ran. Fe godwn ni ganu. Amen.
am gweddïon wir y bydd wedi'n cysuro a rhai sydd angen cysur y dydd yma os gweli di fod yma. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.